Ja nüüd tuleb meie juurde ka Marko Meerits. Tere Marko, ole hea, tule natukene siia poole veel. 1-1 viik täna. On see punkt see, millega olete rahul arvestades, et lõpetasite mängu kümnekesi? No ma arvan, et jah, peab selle punktiga täna rahul olema. Et kindlasti teine poolega mingi periood me olime üle ja olid võimalused, et oleks võinud sealt ära lüüa, aga ma arvan, et lõppkokkuvõttes oleme rahul sellega. No tegelikult tõesti esimesel poolel võibolla Levadia oli natukene paremate võimalustega mingit pidi, samas teisel poolel tulite väga hea energiaga peale. Mis need jutud olid, mida te muutsite teisel poolel, et te nii hästi ennast käima saite? Ega me suurt seal midagi ei muutnud, et lihtsalt keskel olime rohkem koos ja see oligi võibolla ainus asi, mis me nii-öelda info meile edasi antina. No sul endal ka täna korralik tööpäev, oma jagu said tõrjed ikkagi teha, vorm on praegu vist hea? Ma naudin ja ei saa kurta selle üle. No kokkuvõttes see, et meistrilt punkt kätte saada, on see, mis annab teile ikkagi seda usku ja kindlust, et on võimalik ka Premium liigas neid punkte võtta, et Levadia talles karikas alistasite, aga tahate ju olla natuke suuremas mängus kui see kolmas koht. Ega no Eestis selles mõttes ei ole meie jaoks vahet, et me oleme igalt mängu võitma ja vahetele on Flora, Levadia või Paide, et kõike mängime läheme võitma alati ja see ongi nagu ainuke meil eesmärk, et loomulikult nad on nii võikalt eest ära läinud juba, aga kindlasti me üritame seda kolmanda kohta säilitada. Nädala keskel juba uus suur mäng tulemas. Mängijate jaoks vist kurnav ühtpidi, aga ka tore, kui sellised väga tugevad duelid järjepanu. Ei, loomulikult, et nagu ma ennem ütlesin, et väga nauditav on see periood ja kindlasti on raske, aga ei peagi kerge olema, et see viib edasi. Aitäh ja palju teile! Aitäh!